Hai semua, berjumpa kita lagi dalam cerita lisan daripada saya Rena Nongyong. Baiklah, hari ini kita sambung part 3, part akhir dalam cerita lisan Hantu Jajal Hospital Lama. Baiklah, untuk part yang terakhir ini kita mula dalam hari yang keempat juga sepatutnya bekerja di hospital lama. Tetapi hari itu Hugo lambat bangun. Dia diam saja di bilik. Terus si boy hairan. Dia masuk balik di bilik. Dia kasih bangun si Hugo. "Hai Hugo, bangun," dia bilang. "Mau dekat sudah jam 8. Kenapa kau masih mau tidur nih?" Dia bilang. Si Hugo diam saja. Terus si boy pergi hairan lah, dia pergi kasih, dia rasa dah kasih gini kepala si Hugo. "Ay, kau demam nih," dia bilang. Dia pun bawalah si Hugo. Dia bawa si Hugo pergi klinik untuk mau ambil ubat. Sekali tu doktor bilang, "Oh, kau demam biasa bayi ni," dia bilang tu doktor. "Kau demam biasa bayi ni," dia bilang. Terus dia kena bagi ubat sesama dengan Panadol lah. Diorang pun baliklah di rumah. Terus tidak lama si Hugo kena telefon. Waktu itu si boy kerja. Supervisor dia pula yang telefon. "Halo Hugo," dia bilang. "Kenapa kau tidak datang kerja hari ini?" Dia bilang tu supervisor dia. Terus Hugo bilang kan, "Sorry lah puan, saya tidak berapa sihat. Nanti saya bawa tu sick leave saya besok. Saya sudah pergi klinik tadi," dia bilang. Terus okey, kau rehat hari ini. Tapi besok kalau boleh kopi turun juga kerja. Kasihan tu kawan-kawan yang lain. Itu pengarah suruh kasih cepat-cepat kasih kemas. Itu ward perempuan. Sama itu bilik forensik dan bilik mayat. Sebab itu hospital tidak mau, itu pengarah tidak mau tu itu PUI COVID sama yang positif sama yang semualah pasal-pasal ni yang COVID ni berada diuruskan di hospital besar, sebab di sana pun ramai yang di ICU dan sebagainya yang yang tenat, jadi dia takut berjangkit. Jadi semua mau kena kasih letak sini di hospital lama, dia bilang tu supervisor. "Cepat ketika kau sihat besok kau kena datang kerja kalau boleh lah," dia bilang. Terus juga bilang, "Mudah-mudahan kalau saya sihat saya pergilah puan," dia bilang. "Bah, pergi nak, kasihan diorang tidak cukup kaki tangan ini," dia bilang. Terus dah lama si Hugo rasa macam masih lagi lah tidak sihat. Hari itu dia memang demam yang tidak terlampau lah begitu. Tidak juga sampai 39 dia punya kepanasan, dalam 38 dia begitu, 37 lebih begitu. Dia rasa memang dah selesai lah. Jadi sepanjang hari itu dia tidak kerja. Dia tengok tangan dia kan semakin macam mau hitam, dia punya tangan yang dulu tu yang di part 2 tu makin hitam tangan dia yang bekas kan di part 2 tu dia macam melekat tangan dia di salah satu cermin yang dia pergi tumbuk tu cermin baru dapat kasih lepas tu tangan dia. Itulah yang semakin lama semakin mau hitam. Tidak juga mau bangkak, tapi dia hitam macam kena sunburn di bahagian itu tangan dia aja. Jadi dia tengok kan, dia pun bingung lah. "Saya ini apakah?" dia bilang. Tapi dia tidak pernah sangat percaya pasal benda-benda halus macam tu lah. Sebab mama dia selalu dari dia kecil, tapi sekarang mama dia dah boleh bercakap sudah. Dia kena stroke kan. Dia selalu kena cakap oleh mama dia, "Jangan takut, sebab tidak juga wujud tu benda-benda begitu," dia bilang. Jadi macam tertanam pada diri dia yang benda itu hanya hayalan dia saja, bukannya kenyataannya memang ada hantu. Jadi Hugo kasih kuat saja semangat dia lah. Biasa saja bayi dia bilang, mungkin ada kuman kali itu cermin tu, dia bilang. Abab lama nak kasih bersih, itu dia punya fikiran lah. Jadi dia pun
Diam saja dia baring tempat tidur, dia kasih rehat diri dia berhabis supaya dia cepat bagus. Dia makan obat, ikut yang dokter cakap 3 kali 1 hari itu obat sama-sama Panadol. Jadi dia pun rehat dengan sepunya hari itu. Terus esok dia lepas tu besok dia dalam hati dia tertanya jugalah, adakah dia mau kerja atau tidak. Dalam hati dia besok saya mau kerja atau tidak ini, dia bilang. Tapi dia kasihan juga, dia fikir-fikir, dia macam kasihan juga kawan-kawan kan. Kalau dia tidak datang memang sengsara lah, sebab banyak betul barang di ward tu. Mau kasih pindah-pindah lepas tu susun balik. Jadi dia pun macam berhabislah saya rehat ni hari, besok saya mesti kerja, dia bilang. Jadi dia baring rehat. Tiba-tiba pemandangan dia akan tiba-tiba berubah jadi gelap gulita. Gelap saja. Lepas tu dia rasa sesak nafas, tidak dapat bernafas. Lepas tu dia goyang kiri, goyang kanan, tetapi macam susah. Dia macam tidak dapat bernafas, jadi meronta-ronta lah. Terus tangan dia pegang kiri kanan, atas bawah, macam ada dinding, kiri kanan, kiri kanan, atas bawah, semua macam ada dinding yang terlalu rapat sama dia. Dia macam sesak nafas ni, gelap betul tempat, gelap betul, susah mau bernafas, dia ada lubang-lubang pun, gelap betul dia terasa. Lepas tu dia cuba mau kasih goyang badan dia sampai dia termiring tu badan dia pergi kanan. Sekali kan dia termiring badan dia pergi kanan kan, dia rasa macam ada rupa orang di depan dia. Lepas tu macam ada orang di sebelah dia lah yang terlampau dekat sama dia. Lepas tu dia terhidup tu nafas tu orang bernafas. Itu orang tidak bercakap tapi dia bernafas. Nafas dia busuk betul-betul, berbau bangkai dia punya nafas, berbau lah betul-betul dia punya nafas. Terlampau dekat nafas dia, bau dan juga sejuk, macam yang kau buka icebox tu dia punya rasa sejuk dia. Kalau macam muka kita buka tu icebox kan terdekat tu muka kita sana di bahagian yang frozen punya tu kan. Terus macam itulah rasa dia sejuk, lepas tu bau busuk. Jadi dia tidak menyebabkan dia sangat sukar untuk bernafas lah. Dia tahan nafas dia sebab dia tidak mau itu bau tu dia terhidup. Dia tahan nafas dia. Jadi dia pun apapun kan dia kasih pusing lagi badan dia balik sampai dia terpusing yang macam rata balik. Lepas tu dia meronta-ronta dia cuba teriak kuat-kuat supaya ada orang dengar dia. Terus tiba-tiba dia terasa bau, dia kena tarik begini kan, baringkan sup, dia bilang dia rasa bau, dia kena tarik dia dapat bernafas. Dia bilang. Terus kali terus tiba-tiba dia nampak muka si boy laki dia depan. Dia goyang-goyang bahu dia begini. Kan, Uko, kenapa pula kau ini teriak-teriak dari tadi? Lepas tu goyang-goyang badan kau terlampau, dia bilang. Kenapa kau? Dia bilang si boy. Terus si Uko tidak dapat bernafas, dia tidak dapat bercakap. Terus dia bernafas pelan-pelan, tarik nafas pelan-pelan, tarik nafas. Dia terus peluk tu laki dia, terus peluk si boy dan dia menangis sampai kasih tenang hati dia. Lama baru dia terjawab si boy. Mimpi saya buruk, dia bilang. Saya rasa diri saya berada di tempat 4 segi yang sangat sempit, tetapi ada orang sama-sama saya di dalam, bernafas yang busuk betul, susah semua bernafas. Dia bilang si Uko. Terus dia bilang, kau ini kan mula-mula aku pergi cerita begitu. Dia bilang, dah betul saya punya cerita ni, begitulah mimpi saya. Dia bilang, tidak apalah, dia bilang si boy, kasih lupa kau sakit begitu, kau meracau. Orang macam demam memang begitu, kadang-kadang termimpi begitu, dia bilang lagipun kau tiada sembayang bakal ini sebelum kau tidur tadi. Lepas tu kau tidur pun terus kau tidur tiada mandi kan, dia bilang si boy.
Terus ikaw lap tu badan kau sana ditanda lepas tu kau talam balik ubat macam mau panas-panas sudah balik badan kau, dia bilang si boy. Terus si Hugo pun dengarlah cakap laki dia buat lah. Sudah tu dia baring lah, dia baring lah, dia rehat sudah balik. Lepas tu esok pagi pula dia rasa dia sihat pula dia rasa. Jadi dia pun kasih tahu lelaki dia mau jalan pergi kerja. Bilang, boy, saya rasa sihat sudah, semua pergi kerja sudah ini, dia bilang. Terus si boy bilang kan, kau bahkan mungkin tahan saja tu sakit kau tu oleh tu ubat. Mak kalau datang lagi balik karang macam mana, dia bilang. Terus juga tidak apa, kalau macam datang lagi demam saya nanti saya minta kebenaran pulang awal, dia bilang. Kasihan juga tu kawan-kawan saya tu ada pusat tertolong-tolong, dia bilang. Jadi dia pun pergilah kerja. Sampai di sana, dorang pun mulalah kasih bersih itu ward perempuan. Dorang kasih bersihkan besar bah itu ward. Macam 30 kaki besar dia, panjang dia, lebar dia macam dalam 30 kaki panjang dia. Lepas tu besar dia tidak besar sangatlah, 15 begitu, 15-20. Jadi di sana karena bagi juga dia bilang tu doktor itu supervisor mau kasih bagi dua tu untuk yang PUI sama yang positif, dia bilang. Jadi kita kena kasih susun banyak itu bed, dia bilang. Nanti tu bahagian maintenance akan buat dia punya partition. Jadi lepas tu dorang kasih kemas tidak juga lama sebab dorang gotong royong sama-sama yang bekerja maintenance pun dorang bantu juga. Jadi siaplah dorang yang di sana. Jadi petang tu dorang pergi sana pula di forensik sama yang bilik mayat di belakang dia, forensik di depan yang tempat pengendalian tu mayat. Lepas tu sudah masuk di pintu forensik tu kan, di belakang dia ada bilik mayat yang ada laci-laci tu kan. Jadi si Hugo ni pergilah sama-sama semua yang kawan-kawan dia lah. Ada ramai dorang ni, ada 6 orang yang pekerja pembersihan termasuk Hugo. Kemudian yang maintenance ada 8 orang. Pergilah dorang masuk sana mengemas. Tapi kan bila sudah sampai yang di bilik forensik tu kan, tiada yang berani mau pergi kasih bersih sana yang ada laci-laci tu yang di bilik mayat. Tiada yang berani. Setakat yang sana tempat penyediaan yang ada tempat kasih mandi mayat tu kan, sampai sana saja dorang sama yang ruang legar tu, yang tempat kasih pakai pakaian, yang tempat yang menunggu lah. Tetapi kalau yang di bahagian yang betul-betul ada laci-laci tu kan, tiada yang berani pergi sana. Terus jangan kasih bersih-bersih lah. Tapi kan si Hugo kan terasa macam di mana-mana dia pergi kan, asal di tempat yang tiada berdekat tiada kawan yang dekat dia kan, dia pergi besok-besok kasih bersih kah, dia pergi ambil barang kah, kasih pindah-pindah kah. Kalau dia satu orang kan, dia terasa macam ada orang ikut dia, ni di belakang dia rasa. Sebab dia terdengar tu bunyi, kadang-kadang dia terdengar macam ada yang berbunyi macam yang macam yang dulu yang di di patu tu, yang macam mengeluh, ada bunyi mengeluh, orang mengeluh yang macam dalam kesusahan tu. Kadang-kadang dia bunyi begitu, tapi dia tidak terlampau kuat lah, macam dia saja yang dengar begitu. Lepas tu kalau bukan yang itu, tiba-tiba dia rasa macam ada orang bernafas macam sini di belakang dia, macam dia terasa yang macam kena tiup yang sini di tengkuk dia, ada macam kena tiup orang, nafas orang lah yang macam begitu. Dia rasa begitu, tapi dia sudah kuat, dia sudah kasih kuat semangat dia mau lawan. Dalam hati dia, kalau siap semua ini, tiada sudah ini dalam hati dia. Sebab memang kawasan sana saja yang memang ada masalah dari yang 2 blok tu. Jadi dalam hati dia lah, sebab kenapa yang lain berani buat kerja di tempat lain, kenapa di sana saja tidak ada orang lain, kecuali yang baru-baru itulah, yang sekarang yang terpaksa dorang mau cepat, baru dorang semua turun. Itu pun tiada berani masuk yang sana di bahagian bilik mayat. Jadi
Si Ugo rasa macam kasih limpah-limpah saja bah. Hayalan saya saja kali lagi pun saya macam yang pening-pening dia karena itu ubat yang antibiotik lagi yang kena suruh dokter makan. Ubat sesama bah. Ubat sesama memang bikin mengantuk kan. Tapi dia relax saja lah. Kasih yang biarkan saja lah itu. Dia bilang anggap saja itu hanya hayalan saya. Yang penting ini kerja semesti teruskan. Dia bilang si Ugo pun teruslah. Sekali kan dia ada yang berani di sana. Tiba-tiba ada nampak bekerja satu orang yang pakai pakaian macam orang pembersihan lah. Tapi pakaian dia yang lusuh sudah. Dia bilang yang hari itu saya nampak si Roslyn ini dalam hati dia. Terus tapi dia macam sana dekat pintu bilik mayat dia kasih macam dia sedang macam mengelap-ngelap sana di dekat pintu. Terus dia bilang berani juga dia sana. Dia bilang yang lain tiada yang berani di sana. Itu bilik mayat kan dia punya pintu dia tidak macam plastik saja begitu yang macam tabir plastik. Dia bukan yang pintu betul-betul yang keras. Dia macam tabir plastik saja. Jadi dia pun dia pun pergilah buat kerja sendiri saja masing-masing sendiri. Tapi tidak lama dia nampak macam si Rosli macam kapoi dia begitu. Dia macam begitulah. Maksud dia memanggil apa itu. Dia bilang. Tapi si heran, si Ugo heran. Kenapa dia rasa dia berani betul mau pergi sana. Sama dia tidak menolak. Dia jalan saja. Macam yang kena tarik-tarik dia. Macam yang kena tarik hati dia mau pergi sana. Dia pun pergi sana lah. Dia pergi sana. Dia ikut jam masuk. Sampai masuk di dalam tu bilik mayat. Tapi kan bila dia sudah masuk di dalam tu bilik mayat, dia terkejut. Sebab kan tiba-tiba ada bunyi. Dia bilang ada bunyi ketukan dari dalam salah satu laci yang banyak tu laci-laci yang tempat mayat tu kan. Ada ketukan tiga kali yang tidak berhenti. Tapi macam tidak terlampau kuat lah. Dia bilang mau takut sudah dia mau lari nih. Jadi dia pelan-pelan pusing sebab dia nampak bila dia sudah masuk tuh bila dia sudah masuk bila ada ketukan tuh dia carilah si Roslyn. Tapi kan tiada sudah dia di sana. Tiba-tiba hilang tiada si Roslyn sana. Dia satu orang saja di sana di bilik mayat. Terus ada ketukan kan terus dia tidak jadi nih mau kasih bersih terus dia pusingkan berpalingkan. Dia pergi arah pintu tuh dia mau keluar pelan-pelan dia keluar begitu. Dia takut macam kalau macam dia tahu lah hati dia itu mungkin dia fikir kita bangun kah apakah ada benda kah di dalam kan. Tapi pelan-pelan dia kan baru dia 2-3 langkah kan tiba-tiba dia bilang macam tu laci tu buka. Aku bayangkan lah itu yang laci yang itu mayat tu yang besi tu kan macam steel tu. Tiba-tiba terbuka. Sekali dia tunggu betul-betul terbuka tu laci pergi depan yang paling atas sudut sebelah kiri. Terus dia lari keluar. Dia jalan dia jalankan tiada orang sudah di sana. Terus dia keluar melarikan diri kan. Terus nasib waktu itu jam 5 sudah. Terus dia pulang. Dia pulang kan dia rasa macam mau balik demam dia. Jadi malam itu kan dia dapat tidur. Dia takut lagi dia termimpi macam yang semalam. Terus laki dia bilang, "Dah payahlah kau kerja besok tu. Kalau kau begitu balik sudah demam kau. Kita pergi klinik balik. Minta antibiotik." Dia bilang, "Obat ingus sama Panadol sejak kau kena bagi gini." Dia bilang, "Diorang pergi klinik balik lah. Dia kena bagi antibiotik sebab macam tambah pula demam dia tinggi." Lepas tu dia balik di rumah. Dia rehat lah. Terus besoknya dia terapi kerja. Lepas tu dia baring-baring terapi kerja. Tiba-tiba dia dengar di sebelah besoknya tengah hari itulah pukul 12 gitu. Jadi dia baring-baring. Si boy sudah masak dari pagi lagi. Dia sudah kasih makan tu Mama Hugo. Lepas tu dia sudah kasih dia tu makanan di atas meja. Tinggal si Hugo kasih panas lagi terus makan nanti makanan. Terus dia terdengar dia malas mau bangun sebenarnya. Dia tidak mau makan tengah hari. Dia rasa dia malas. Ada itu
minuman susu segar situ di sebelah tempat tidur dia itu saja yang dia bikin tahan lapar dia. Tapi dia dengar ada orang menggeras kata situ di jiran-jiran. Oh, dibilang panjang suatu rumput. Si boy pun tidak sempat mau potong tu rumput. Dia bilang, oh bagus suruh tu. Itu ya memang dia tahu itu yang Om selalu pusing-pusing bawa motor dengan geras kata dia. Tapi macam 1 bulan 1 kali sajalah dia datang. Dia pun turun lah. Dia nampak, "Hai Om," dia bilang dari jauh. "Sini lagi tempat saya," dia bilang. Dia kapoi-kapoi saja. Si Om pun tidak berapa dengar. Dia nampak terus si nampak terberhenti kejap tu bunyi keras kata di sebelah rumah dia. Terus dia panggil si Om lah. "Okey," dia bilang si Om. Terus tidak lama si Om pun pergilah di rumah si Ugo. Jadi si Om pergi keras kata lah itu rumput semua. Sudah habis dia keras kata. Si Ugo turun lah. Dia ambil duit, dia pergi bagi sama si Om. Si Om tiba-tiba tangkap tangan si Ugo. Terus si Ugo takut. Astaga, ini Om ni, dia bilang, apa pula dia pikir ni laki saya ada di rumah, takkan dia mau rukul saya, dia bilang dalam hati dia. Terus dia tarik tu tangan dia, tapi si Om terima kasih lepas tu tangan dia. "Om, apa kau buat ini Om?" dia bilang. "Apa kau buat ni, apa kau fikir ni?" dia bilang. "Saya ni sudah tidak sihat lagi, saya tidak di sini, kau pandai-pandai mau pergi buat tidak bagus sama saya," dia bilang. "Tidak," dia bilang si Om. Dia tarik tu tangan si Om. "Kau duduk dulu," dia bilang, "sini tangga," dia bilang. "Wih, kau jangan buat jahat," dia bilang si Ugo. "Kasihan ni saya sakit ni, tu mama saya pun sakit." "Tidak, kau duduk dulu," dia bilang. "Saya tidak buat apa-apa sama kau," dia bilang si Om. Duduklah si Ugo ni. Terus si Om bilang kan, "Kenapa tangan kau ni?" Dia bilang. "Saya tidak tahu," dia bilang si Ugo. "Berapa lama sudah ini?" dia bilang tu Om. "Oh, macam mau 4 hari sudah begini ni sejak saya mula kerja di hospital lama," dia bilang. "Kau tahu kah ini?" dia bilang. "Kau punya tangan ni kan macam kau kena pegang oleh roh yang tidak aman bayi ni," dia bilang. "Dia mau suka sama kau, dia mau berkawan sama kau," dia bilang. Terus, "Kau ini Pak Om," dia bilang, "kau ini macam bomo saja. Maka berapa tahun sudah saya nampak kau dari saya tinggal sini lagi sama mama saya yang tinggal di rumah lama lagi pun, rumah siwa lama lagi pun, sama yang di tempat uncle saya kami tinggal, anti saya kami tinggal sama uncle saya tempat kami tinggal dulu pun kau memang potong rumput sudah, tiba-tiba pula kau jadi ini dukun bomo," dia bilang si Ugo. Terus dia bilang, "Percayalah bersama saya ni sebenarnya memang saya tidak buat lagi ini kerja-kerja ni, sebab dulu waktu di kampung di Indonesia, sejak dorang tahu yang saya pandai mengubat-ngubat atau saya boleh bercakap, saya boleh macam jadi orang tengah di antara roh dengan manusia, saya selalu kena cari orang dan hidup saya tidak aman," dia bilang si Om. "Saya malas sudah lama-lama sebab macam kena paksa-paksa ni, hampir hari-hari kena cari orang, jadi saya penat betul. Tapi," dia bilang, "saya nampak kau ini kan, kau perlu betul pertolongan," dia bilang si Om. "Tapi kau jangan kasih tahu orang sebab nanti orang akan tahu lagi saya, nanti kena cari-cari lagi, saya tidak sanggup sudah menjadi macam dulu," dia bilang si Om. "Bah, okey lah, yang penting kau tolong saya lah," dia bilang si Ugo. Terus dia bilang, "Tapi kau mesti mau percaya saya, kalau kau tidak percaya apa yang saya cakap ni tidak juga guna tu," dia bilang. "Bah," dia bilang si Ugo. Sebab si Ugo terasa sudah sakit, 2 hari sudah dia sakit sejak yang perkara itu kan. Jadi dia pun percayalah apa saja, yang penting dia terlepas daripada keadaan macam tu sengsara dia punya hidup. Bagus-bagus dapat kerja yang baik, tapi tidak aman kehidupan dia. Jadi dia pun kasih serahlah sama siapa ni, si Om. "Okey," dia bilang, "so, kasih cerita saya apa berlaku dari hari pertama sampai hari ini," dia bilang. "Syukur ceritalah dari yang hari pertama dia kena kacau macam mana, hari kedua, hari ketiga dan hari keempat." Dia ceritalah semua. Terus dengan mimpi dia sekali semua dia cerita. Terus si bilang kan, si Om sambil belek-belek tangan juga,
go, dia bilang. Dia mau kawan kau when you go. Sebab dia tiada kawan. Dia punya jasad masih berada tidak lengkap, dia bilang. Jasad dia tidak lengkap. Sebahagian jasad dia masih lagi berada di tempat yang tiada kawan. Di tempat yang gelap, sempit, dan tiada kawan di sekeliling dia. Dia bukan di tanah perkuburan, dia bilang. Syugo pun hairan, astaga, dia bilang. Terus dia bilang, tapi jangan kau risau, dia bilang. Bawa saya pergi to hospital, di mana tempat yang kau kena kacau, dia bilang. Saya cuba mau bercakap sama dia, dia bilang. Syugo pun berpikirlah. Dia bincang sama si boy. Lepas tu si boy pun setujulah daripada bini dia sakit kan. Jadi dorang pun pergilah petang tu. Pergi hospital. Sekali dorang sampai di hospital kan, si kan macam tu macam yang menghidup, macam yang kucing anjing yang menghidup ganja tu. Dia bilang dia hidup sini sana. Las kan semua tempat yang si Hugo pernah pergi dia pergi. Si Hugo bawa dia lasas di tempat yang terakhir dia pergi itu, yang di laci-laci tu, bilik mayat. Dia pergi sana. Dia tarik tu laci. Dia bawa juga tu forensik satu orang lah, untuk macam mau kasih tengok. Tapi waktu itu belum ada yang belum ada forensik yang bertugas yang di sana, sebab belum ada lagi kes-kes apa-apa kan, baru diorang mau buka balik. Tapi ngam-ngam hari itu ada juga itu forensik mau cek itu tempat sama ada bersih sudah atau tidak. Jadi dia pergi sana lah. Ngam-ngam ada, jadi diorang bawa lah itu forensik satu orang. Saya cek kan betul-betul badi sudut sekali itu kan. Itu laci kan, kamu tahu apa di dalam dia. Ada kuku, serpihan kuku, dan juga dia punya tulang jari. Ada tulang jari, beberapa ketut tulang jari dia tertinggal di sana. Terus tu forensik cakapkan, oh ini accident punya orang ini. Badan dia sudah kena tuntut, tapi ada beberapa ni yang tidak kena apa betul, dia bilang tidak kena habis betul ni apa. Sebab ini dia punya laci paling tinggi, dia bilang paling atas. Kan dia ada macam bertingkat-tingkat tu kan, paling atas. Jadi makanya yang bahagian tu kan tidak ada tertinggal lah. Sikit je, tidak banyak. Jadi dia orang pun pergi dikutip. Plus tu itu pergi bercakap-cakap entah apa dia cakap. Jadi dia pun kasih kubur lah, diorang kasih kubur di tanah perkuburan. Jadi sudah diorang kubur di dalam tanah kan. Terus lepas tu tiada lagi apa-apa yang berlaku sama si Hugo. Tapi si Hugo mau berterima kasih sama si Roslyn, sebab si Roslyn yang kasih tunjuk dia tu tempat yang laci itu kan. Kalau bukan si Roslyn yang kasih tunjuk dia tidak tahu tu, tiada clue sama dia apa yang berlaku sama dia. Jadi dia pun tanyalah kawan-kawan yang di sana. Dia bilang kan, kamu kenal kah si Roslyn? Mana si Roslyn Dia bilang kan, dia bilang tu kawan-kawan yang baru-baru juga sama-sama dia juga yang lain. Tiada lah, mana ada nama si Roslyn sini, dia bilang. Bekerja, kenapa mula kau ini bicara yang tiada orang sini, dia bilang. Oh tidak apalah, dia bilang. Dia tanyalah supervisor, sebab tu supervisor paling tua di sana kan. Sekali supervisor bilang, adalah dulu, tapi sudah pencen. Itu nama si Roslyn itu sudah pencen dan sudah pun meninggal, dia bilang. Terus baru dia tahu yang selama ini Roh pula yang tolong dia untuk kasih selesai masalah dia. Apapun dia berdoa sajalah, dia bawa saja itu Roh si Roslyn itu di dalam doa dia, semoga dia tenang. Dan juga itu roh orang yang hantu jajal tu. Jadi dia pun dan mulai dari sekarang dia percaya sudah yang di dalam dunia ini kan, walaupun satu orang dia tidak percaya, sudah dia satu orang. Jadi sentiasa dia bagi salam. Asal pergi tempat baru dia akan bagi salam, minta kebenaran untuk masuk tu tempat.
walaupun tiada orang di sana. Baiklah, demikian saja cerita lisan hantu jajal hospital lama. So bertemu kita kembali ke cerita lisan yang lain. Baiklah, jangan lupa like, subscribe, dan tonton video sampai habis baru kamu tahu cerita yang lengkap dari part 1 sampai part 3 akhir hantu jajar hospital lama. Dan jangan lupa tekan butang bell supaya lain kali kamu akan dapat notifikasi juga kalau ada cerita yang baru. Terima kasih kerana mendengar sampai habis. Bye.